Emang ada orang pintar bisa ngobatin batuk ada? Katanya sih banyak gitu mau sembuh gitu diobatin sama dia. Ya saya nurut aja gitu. Pernah saya minum apa tuh? Air kelapa dogan terus Air kelapa muda ya. di kelapa muda terus dikadek terus Dikadek. ditusukin sama Dibacok. Ya dikadek. sama itu sama goloknya sama darahnya saya minum pernah Sebentar. dulu. Sebentar ini kelapaku ada sebentar. golok sama darah gimana? Istighfar, astagfirullahaladzim. Ibu? Istighfar, astagfirullahaladzim. Ayo, astagfirullahaladzim. Oke. Peluk aja dulu. Coba ibu ya. Peluk aja dulu ya. Bariska. Bariska. Istighfar Bariska, astagfirullah. Buka matanya. Istighfar sambil muji Allah. Istighfar sama memuji Allah. Astagfirullahaladzim. Kemudian muji Allah, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula, wala quwata illa billahil alil adim. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, la haula wala quwata illa billah. Ustaz, sambil menunggu pulih, yang terjadi beberapa titik itu apakah yang keluar dari Bariska menyerang yang lainnya atau beberapa titik tersebut ada dan ikutan bereaksi? Kalau yang dari Mbak Rizka nggak akan menyerang yang lain. Mereka nggak akan menyerang. Karena memang biasanya kalaupun itu mantra, itu dikhususkan untuk Mbak Rizka. Jadi ada namanya Mbak Rizka. Jadi dia tidak akan menyerang yang lain. Untuk kasus ini? Untuk kasus ini. Kalaupun ada ilmunya Mbak Rizka, ilmu Mbak Rizka ini dimohonkan kepada Allah Ta'ala. Jadi kalau sudah dimohonkan kepada Allah Ta'ala, insya Allah, husnudon aja pada Allah Ta'ala, ilmu tersebut itu akan tertib keluarnya. Dia tidak akan ngawur ceritanya. Nah, dia tidak akan keluar ngawur, jadi keluarnya langsung hilang. Jadi kalau yang tadi bereaksi berarti beliau-beliau punya ilmu. Atau sering ke orang pintar atau punya amalan. Jadi mereka bereaksi karena doa. Tidak ada hubungannya dengan Mbak Rizka. Mbak Rizka sudah bisa komunikasi? Tadi sudah saya lihat sendiri tadi kepala, kemudian tulang belakang. Apa yang dirasa? Ya, ini sakit sama ini. Kuping juga. Ini kupingnya apa dah? Suara jadi besar itu. Makin besar? Ya. Ketika Ustaz berdoa makin kencang lagi? Apa yang ada di suara dari kuping? Tiba-tiba kebuka itu kupingnya itu. Kebuka gimana? Pendengarannya agak jelas gitu. Justru sekarang jadi lebih jelas. Iya. Jadi kayak kita kayak lagi budak gitu. Plus gitu. Iya. Benar. Itu. Jadi lebih nyaman sekarang. Iya. Alhamdulillah. Ini tadi mata berat banget ya. Mata? Iya. Berat, gak bisa dibawa buka? Iya. Sekarang coba buka lagi. Buka mata, buka. Udah. Iya, mata itu kayak tiba-tiba berat gitu. Apa tuh Ustaz? Iya, karena memang begini, itu yang tadi cerita Mbak Rizka kan kabur tuh matanya. Iya. Sebenarnya ada kerajaan jin yang ada di punggungnya Mbak Rizka, khususnya di daerah punggung pundak. Itu dia menyerangnya ke arah kepala, ke atas, kemudian masuk melalui mata. Nah, salah satu kerajaan jin itu memang dia membuat matanya Mbak Rizka kabur karena sering berbeda pendapat dengan ayahnya. Jadi makanya jin-jin yang seperti ini tidak perlu kita lawan dengan keras. Malah kita doakan aja karena ini kan kesalahan Mbak Rizka dari awalnya. Jadi jin ini begitu bukan karena dia marah Mbak Rizka aja. Yang di mata itu berarti dia ada izin dari Allah Ta'ala sehingga masuk ke mata.
Terus tadi Nanti. berat kenapa? Hah? Berat sekali katanya tadi. Berat itu karena pada waktu itu didoain jin ini keluar sebenarnya. Ah. Jadi yang bikin kabur itu sebenarnya jin. Nanti insya Allah matanya kalau ini sudah mulai enakan, ini lebih jelas lagi. Insya Allah seperti Pendengaran itu. juga lebih enak. Pendengaran mata sekarang juga lebih enak, punggungnya insya Allah lebih ringan. Begitu ya Mbak ya? Betul. Coba berdiri, kuat gak sekarang? Kuat berdiri enggak? Yuk, bismillah, sini. Yuk, dibantu. Yup. Oke, alhamdulillah. Sudah lebih lega? Ya, lega semua. Tinggal lemes Perutnya ya? agak lebih ringan, Iya, kosong. Iya, alhamdulillah. Kosong, enteng. Enteng. Iya. Terima kasih Pak Ustadz. Sama-sama, jangan marah sama bapak lagi. Bapak sama suami juga ya? Sama Iya. suami, kasihan suaminya. Ya. Oh baik banget tadi. Sudah bisa lihat ayah, sudah bisa lihat ayah. Iya. Suaminya gitu tadi. Ya, Baik ya. ya udah. Cium tangan suaminya. Minta Cium maaf tangan- dong. Iya. Ya. Oh, pintar. Ya udah. Ucapkan salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke. Dipeluk aja yang itu ya. Dipeluk dulu ya. Ustadz ini yang bereaksi dipeluk dulu aja ya. Iya, dipeluk aja dulu. Ya. Ini bisa keluar dulu mungkin ini. Diurus sama tim dulu. Mbak Indri. Permisi. Ini kasihan soalnya. Ini keluar aja dulu diselimutin atau apa. Ya. Permisi Bu, maaf. Ya, silakan. Ya, sambil kita menuju ke yang selanjutnya ini diurus dulu di belakang ya. Sambil menerima Ibu. Sini, yuk dibantu dulu ke belakang. Yuk, istighfar terus Bu. Oh, ya. Yuk dibantu. Bismillahirrahmanirrahim. Yuk, permisi. Berat ya? Berat sekali. Oke. Diurus sama tim aja di luar ya, Ustaz ya. Iya. Permisi. Ya. Sandalnya jatuh, tolong di... Oke, Ibu dampingin sana ya. Oke, kesian lemas sekali. Kita lanjut Ustaz ya. Maaf. Maaf ya. Ibu maju ke depan. Ya. Total ada beberapa titik yang bereaksi. Iya. Diurus oleh tim saja dulu di Iya. luar. Ini dengan siapa Ibu? Nama Ibu Yaya. Ucapkan salam dulu Bu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya nama Ibu Yaya dari Ibu mana? Yaya dari Sukabumi, Sukabumi. Kampung Ciranca, Desa Karangjaya. Ya, kenapa Bu Yaya? Saya punya keluhan, penyakit saya udah 7 tahun, kepala sakit, terus tenggorokan batuk udah 1 tahun. 1 tahun batuk. Iya. Sekarang enggak? Sekarang lagi batuk. Langsung. Sekarang juga Jadi lagi batuk. diingetin ya batuknya ya. Oke, terus dia sembuh-sembuh itu. Ya nggak sembuh-sembuh, udah di stikan kepala juga, udah di ronsen, udah ke orang pinter lah gitu ceritanya. Emang ada orang pintar bisa ngobatin batuk ada? Katanya sih banyak gitu mau sembuh gitu diobatin sama dia, ya saya nurut aja gitu. Pernah saya minum apa tuh air kelapa dogan terus Air kelapa muda ya. di kelapa muda terus dikadek terus Dikadek. ditusukin sama Tahu nggak? Bacok, dibacok. Bacok ya dikadek. sama itu sama goloknya sama darahnya saya minum pernah Sebentar. dulu. Sebentar ini kelapaku ada sebentar. golok sama darah gimana? Sebentar, yang dikadek apa? Kelapa. Kelapa. Itu. Tapi Darahnya darah apa? Ayamnya Oh. dipotong terus kira aku enggak dari kelapa bilang keluar dari darah. tadi ada ayam. Jadi dengan pisau yang sama, kelapa dan ayam. Iya. Air kelapa dan darah ayam iya ada itunya, diminum sama air kelapanya gitu. Hah? Iya. Itu dukun. Iya dukun. Dukun ya? Dukun. Astagfirullahaladzim. Tapi emang dukun begitu sih Saya sih biasanya. nurut aja katanya kalau kamu mau sembuh. Enak Dibilang, nggak? Enak nggak?
Ya nggak tahu sih, saya juga enak gak enak ya diminum aja, orang disuruh gitu. Ibu yang penting disuruh diturut aja gitu. Iya, ada yang bilang katanya di sana bagus, di sini bagus, saya datangin Diturutin semua. saking pengen sembuhnya. Iya, saking pengen Tadi sembuh. itu sakitnya apa? Batuk dan Batuk sama sakit kepala, itu saja sakitnya. enggak, sama badan semua pada sakit. Ini juga punggung sakit. Iya, iya. Sampai minum air kelapa dan aduh batuk. Atuk Ibu. Ini juga Batuk. Batuk Bu Haji, minum ini.